Good morning kakabsat. Lagi tayo man ti kakadwami nga agbibiyahe, ije kipling nga aggimong. Or-orayin mi pa di may sa agbiyahe kami ti 2 hours. Good morning Brother Lights. Ingat tayo. O, dahito man ti ayan mi, kat agribuat kami. Ituloy tayo man kakabsat. Nakaribuat kami. Dito'y Estevan. Kat agbiyahe kami kaskunak iti 2 nga oras. Kastoy man iti araramidan mi kada Domingo. Agbiyahe kami. Kanayon nga agkatkadwa kami. Dito'y pamilya nga nakita tayo idi muna. Ngam tata, dati kadwami nga may sama nga pamilya iso nga talo kami nga lugan. Numan pa'y adadado mga full gospel churches dito Estevan. Ngam anyangay, no anya tinangayaban ni Apo Diyos kanya tayo nga pakaaramatan tayo, pagsirbiyan tayo kat awan ti mabalin. Agtulnog tayo. Ididamo kat kaslang ag-struggle iti bagingay, ti kinaadayo na. At dati kaslang nga pa nag-question, at dati pa nagmutumot, karungay dagiti ubing, no mariingda, ti masapa, alas 7, tapno makaribuat kami, agribuat kami ti mga alas 8, nga nga or 8:15, tapnahang kami nga maladaw. Kat panpanunutan, kas lang nga haanmot nga makapabindisyon, wenno kas ano ta nga maawat iti bindisyon iti Apo no agmutumut-tumut ta nga agserbi. Hanta nga ilibak nga mamingsan aggulagul ngay agriri iti bagi aron no kayat tang agina ng ni Apo Diyos latta ti mangamong ti importante kat agtulnog ta. Ragsaken nga mapanagimong tapno iti kastakot maayayo ni Apo Diyos kat pahalamot iso ng ngamang bindisyon kat dayti man inakibingay dayti lablabsan mi kat puros farm dagitoy farm amin dagitoy dito gamin ayan mi ngay kat naibato kami iti prairies di kunada nga flat ngay puros farm no makita yu dayti brown canola, yun saan ngay kat wheat. Diti canola, i-export da ijay China, ti kaduan, aramidon dan tumot ngay nga canola oil, wino mantika nga pagluto. Dito mat wheat, ditoy, kat ilako da ijay na dumaduma nga luglugar. Iso ti biyag ti farmers ditoy. Ngam ti farmers mi ditoy, ti dagada no makita yu ti kinapartak ti lugan mi kat 110 kilometers to 115. Kat dayta nga taray na mabayag mi paylaeng nga labsan DJ anyanagan nan iniktarya nga lote da. Tahalos ti farmers dito kat hundreds of hectares ti sanikwada. No ditaayan tayo di kunada nga kinalang. So kastoy, almost flat. Manmano ti bantay ditoy, unless nga talaga nga apan mo sa dyan nga agpasyar nga aadayo. Adamot basit nga hill, wano ababamot nga bantay dito labsan tayo iso ti ipakitak madamdama. Kastoy, dagitoy, shop, wano balay ti farmers dagitoy. Makitam ditoy kat naglalawa ti distansya mutlaeng dagitoy balbalay ti farmers. Ituloy kung tumanon madamdama ijay ayan ti lake, taada basit makita yung nga view. Han nga puros flat. At datayin diti asidag ti Kinosi Lake. May saday ito nga camping area, wano tourist spot. Kat makita tayo man dito may isang kapintasan nga lake dito
dayta lake. Libre dayta oray sino ket mabaling nga mapan. Dayta. Dagito iti malablabsan mi no agbibiyahe kami during summer. Kat dandanin iti fall dayto September at tapos sa dagito ito nga bulbulong ag tinagda no fall ag yellow da ag red. Into no kwa ag titinagda amin. Taas sidagmanon iti winter mi dayto November to December. Dagito iti makapabang artirik na ngay nagpintas nga pinarswa iti apo. Habang agbibiyahe takot mayat iti malangab nga angin. Gitoy. Nagado ti napipintas nga lake ditoy. Saskatchewan. Medyo adayo pa iti biyahe tayo. Iso nga ituloy ko manan no dandani tayo nga sumangpet. Pasangpet tayon kakabsat dito'y Kipling. Small town of Kipling, kunada. Kunada giti kakabsat dito'y ko adati apan nga 1,500 nga population kan 100 plus nga Filipinos. So, naikumpara dito iti Estevan, medyo basit daytoy. Kat danunan tayo dagiti kakabsat iti nga gimgimong. No ado kami, no halos makumpleto amin, kat kurang-kurang nga 50 kami nga aguurnong mat. Ti kakabsat mi dito, kakabsat nga kadwatay nga gimgimong kat adat taga Visaya, Manila, Pangasinan, Benguet, Mountain Province, kan Kalinga. Adamatan, dagay na ilaok basit na Canadian, adamay sa pamilya nga from Vietnam. Agyaman kami iti apo ta adaday toy, origi ko namin kunaktateng adayo. Adaday tingin kami nga pagkikitaan, pag-uurnungan. Giyaman akmot iti kakabsat nga taga Kipling ta very supportive da, iti trabahon iti apo, ket dagiti umay nga sumangsangpet nga baro, isuda iti mangi asher. Daddo makatrabahuan da, daddo magagayem da. Numan pa'y handa mismo nga mapan iti Bible studies iti balbalay da, ngam iti casual nga panagis-istoryada, ore ti trabaho da ket ibingbingay da iti kinaimbag ni Apo Diyos. O day tilapsan tayo ket Chevy. Dito itilaklako damot nga truck no pick up ko nada dita Pilipinas. So numadlaw yo dito ilang ruwarte ayan da Domingo tatakot close. Ngam isungay nga no kahit mga gumatang tilugan ket apang kalaang agkita. Makita mo jay kayat mo into no ko agpa-appointment kan no kayat mga gumatang. Kasjay ti style ditoy. Hanga masapol nga nakapadlak dagiti luglugan piman ditoy. Ito iti Kipling. So dayta white iti pag-abangan mi nga aggimong kadagiti nabibilag nga kakabsat nga taga Kipling. Kat ingana tayo ditoy. Ituloy kun tumanen madamdama no makaikan kami iti tsansa nga ag-ground pa ditoy community of Kipling. Naimbag nga oras tayo manan. So, DJ video tatay inakman ituloy. Kat ada kami dito Kipling tata. Sa dito man dito park da. Di kami. Ada kami tata dito ita umay mingay pinashare dito may isang kabsat. Nga kadwa tayo iti church after service. Kat malum tata ditoy. Na pudot gamin ngay iso nga urayan mi nga lumamiis basit. Lumamiis basit tapno iti kastakot hanunay nga napudot ti panagbiyahe mi ti 2 hours manan nga agawid iti Estevan. Kastoy winter or summer adda kami ditoy every Sunday. Kat may saman dito nga challenge kinyami mat. Nya dayti biyahe mi.
Nang runa no karo iti winter kat naglamin. Dayto iti park da, naglawa. Makita yu awan ti tattao at dadaamin iti unag. Nya, so daytoy. Tayo. Munuan niya tinapintas nga ala na kasta. Kita yo, daytoy iti Kipling. Saskatchewan, Canada. Kat agyaman tayo iti apo, taadamot ti nalukatan nga church ditoy. Agyaman kami iti apo, ta ibabaul na latada kami, umay kami. Ti kakabsat. Sa dinuman ti ayan yung paspasot iti lubong nga pagserserbian kini Apo Dios. Aduman ti challenges tayo. No may sangay kat na iti kinaadayo iti lugar. Ay baul la tayo lata ni Apo. Ragsakan tayo lata. Tano adati pa nagmutumot tayo nga iti pa nagserbi tayo kat haan nga makapabless iti daddo mga tao. Ano hanga makaayo kini Apo Dios. Di bali ta uray no machal-challenge tayo iti kinaadayo. Kinyami aglugang kami taadayo garod no amu tayo matita Pilipinas kadto mga lugar nangin kat andada kiti magmagna nga talaga ikararag tayo nga patuloy kini Apo Dios tapno ipaul da tayo ta talaga nga naawan iti enablement of the Holy Spirit kat ag-give up tayo kuna tayo nga uston adamot ti asidag nga paggimungan may no adamot ti daddo mga pagsimbahan apay nga masapul pa ilaan nga apan tayo iti adayo no manya ngay no isot nang ayaban ni Apo Dios kinya tayo ala God bless salamat iti panagdengeg yo panagbuya yo salamat iti time yo. Pasangpet tayon kakabsat iti Esteban alas 6 ti malom iti Domingo dita Pilipinas ket agsapa iti Lunes alas 8. So daytoy man iti Esteban small city adati mapan nga idi kapigpigsaan ti trabaho dito kat ada mapan nga 15,000 nga population takot umabot sa laangonon iti 12,000 medyo adumot ti Filipino dito dati siguro more or less 500 dagitoy shop kan residential dagitoy paglakpan man ng Tilugan Ford kat dito kami nga agsisinan kanya-kanyang awidan agawi din di may nga kadwami dito kami mat bangir di imo na nga lugan kat iso di may nga kadwami salamat kakabsat iti panakituryo kinyami daytoy mo ti maibingay mi nga panagserbi mi iti Apo kada Domingo kat sapay kumat ma-encourage tayo nga agpatuloy latang agserbi iti Apo.